Saga bagay. Salam dua makaam. Akalekam in saga hawal itu ahap mapangenda patta sin buk itu maka akalekam pahap. Entominbi bay takalebi itu in suala itu atawa hawal sin kalangan maka ay tanda kami mapatta. Patta ikaisa. Min awar tagda. Mapanagnaan in Tuhan sadya halam ania angalendom gi saga ay. In Tuhan ahap magpapanjari ia ma saga ay. Tanda tabi saga patta itu ia nihinang e Tuhan in dunya maka kalamna ia pinania ni magtuy ania sawa. Nihinang isab e na in elaw magagi maelaw bulan amuan sawa masangom. Patta ikarua. Parman sin Tuhan. Ia buk ma patta itu nionan kitab. Iyan na parman Tuhan amabaan kita pasalan sin adda tabiatna. Alasa Tuhan ma aakamemon. Alawak na kitabi min Tuhan masabab dusa. Sagwa in kitab amahati ia saja labayan ni pagsulutan ia. In saga sarsila itu benal toongan kelot kamemon min kitab. Patta ikatullo. Nihinang e Tuhan in dunya ma laparna saja. Nihinang e na ahap may ay pinania e na tana maka bud in tahik maka sapa. Na pinapanjari isab kamemon taga napas. Ia saga daing maktahik maka saga manuk-manuk magleangan mariata maka saga hayop. In Tuhan kasulutan e saga ay bay nihinang e na. Bakalandu ahap kamemon. Patta ikaempat. Na nihinang e Tuhan dahu lela makadenda. Nionan siga simbo Adam maka si Hawa. Binuanan siga kapatut magagi makamemon bay pinapanjari e na. Bagay Tuhan siga simbo Adam maka si Hawa amisala yani siga malahat nionan Eden ia paglahatan siga. Tinugunan e siga Tuhan amangan makamemon buak kayu ia minda kayu saja sinoho embal amangan siga. Mapatta tampal ni bibang. Tanda tabi maitu angalanggal sara Tuhan. Kinakan e siga pangalangan Tuhan maka dusana siga. Binekat e siga pagdakayu siga pagbagay siga maka Tuhan. Mapatta tampal ni bihing e Tuhan. Amuan siga hukuman ma si Adam maka masi Hawa. Pinalaan siga min lahat nionan Eden. Min waktu inaan. Kamemon saga aa subay na maghinang patuyo maghulas sangsa amiha pagkakan siga. Talabay isab e siga peddi saga saki maka kamatay. Patta ikalima. Si Kain maka si Abel. Simbo Adam maka si Siti Hawa. Siga duangan anak on si Kain maka si Abel. Si Kain angimbu masi Abel ma dakayu elaw pinaptay etna. Binuanan hukuman si Kain kara magdusa. Ia abugtu kabinsanaan pamuan simbo Adam maka Siti Hawa. Makitab itu panubu simbo Adam maka si Hawa magdusa kitabi itu kamemon. Dusa ia maka bugtu kitabi min Tuhan. Patut subay kitab. Kabuanan hukuman tiksa ma dusa tabi. Patta ikaanom. Ajung sinabino. Palawai pilan tahun manahon aheka maka panubu simbo Adam. Sagaa itu makadusa napain sabab angalangga sarat Tuhan. Makalando ahea sagadusa sigam. Na amikilan in Tuhan pinakaat sigam pinatakahan latap. Patta ikapitu dunok. Binaan pain si Nabi No e Tuhan amua saga hayop maka saga ginis-ginisan manok-manok ni Deom ajung na. Si Nabi No maka hendana maka magtay anak sigam magpasod ni Deom ajung. Na tinambol na Tuhan in lawang aubus ama bea na iya ulan akusog toongan maka iya buhi min Deom tana maka dunya alatap na. Atarasaw na min kalapasan dakayo ni dakayo. Sinabi no makasaga anak hendana mareom ajong iya alapas. Sagwa iya kamemon maluwasan ajong alembo sigam. Sinabi no alapas sabab magkahagad iya ma Tuhan. Patta ikawalo. Si Nabi Ibrahim, si Siti Sara maka si Isaac. Ahi kana tahun palabay, pahi kana saga panubo si Nabi No, tahinang aheka bangsa na. Si Nabi Ibrahim iya aalasa magkahagad matuhan. Ang janji Tuhan masih Nabi Ibrahim iya saga panubo na tahinang dusaga bangsa alanga. Si Nabi Ibrahim makahandana si Sara halam ania anak siga, sagwa nganal siga ma janji Tuhan. Mapata itu tanda ta in siga taga anak na, mawaktu atau ana siga karuangan. Maka ia pangon ma anak siga si Isaac. Si Nabi Ibrahim maka si Isaac pangkat si panghu Isa Almasih, ia bai pi itu angalapas di dunia. Patta ikasiam. Patta siam, si Nabi Musa makasarat Tuhan. Sagapanubo si Nabi Ibrahim tahinang alanga bangsa nilinganan Israel. Si Nabi Musa panubo si Nabi Ibrahim iya isab magkahagad matuhan maka amia ma pag-agina. Madakayo alaw nilinganan si Nabi Musa e Tuhan ni diatabud maka binuanan iya sara subay anoho maa. Pamandu na masagaa in patta itu tanda tabi si Nabi Musa pareo min diatabud maka amua sara sosoan Tuhan sinulat mabatu. Kabayaan Tuhan kamemon aa subay siga magkahagad masosoan. Patta ikawatong. Insang pu sosohoan. Itia saga kasihean sosohoan ya pamuan e Tuhan ni si Nabi Musa. Pinanduan kitabi alasa maka magkahagad matuhan dakayo-kayo benal. Tanda tabi maitu subay kitabi mbal amuji ni saga balhala saga tau-tau ni saga lua kahayopan maka saga ay-ay na. Subay ia pinuji e tabi ia Tuhan dakayo-kayo benal ia bay ama panjari. Mapata itu maina anak amuji siga ni Tuhan kamemun. Kamemun aa subay amuan dalaw ma dapitu tinagama mapan puji matuhan. In saga anak subay amia maka pagadan ma ina siga. Yuksara sing Tuhan wajib kam mbal amapatay mapanu wajib kam mbal magjina ma nda aa magdumain paghulabi. Maka subay mbal kitabi anangkaw atawa magnapsu. Daa kam anangkaw ma saga pangalta kasian no. Sinoho kitabi e Tuhan subay amogbog masagasara. Patta ikawatong adda. Hakika pamayad dusa. Malawan saga itui, bang aa makadusa ang alanggal sara Tuhan. Subay iya maghakika magkulban anumbali saga anak bilibili sinongan ni Tuhan. In anak Bili-bili pinapatay, pangangganti ma aa iya makadusa. In anak bili-bili pangandaan sadya na si Panghu Isa Almasi Tuhan manglalapas. Si Panghu Isa Almasi pinagkulban pangangganti pamayad dusa tabi kamemon ni Tuhan. Makamemon saga aamadunya itu. Ia bili-bili Tuhan ananggung sin dusa saga aa madunya amatay ia masalib. Magkahagad ka si Panghu Isa Almasi tau indusa nu angamu ka kaampunan pataikut ka min dusa boka niampun e Tuhan. Patta ikawatong dua. Janji amapi itu manglalapas. Buat tinaan akale kitabi bang buat tingga mapanganak si Panghu Isa Almasi. Maatagor na tahun makalabay, in Tuhan angan janji amapi itu manglalapas. Tanda tabi in malaikat pareo ni minsulga pi ni bujang ni onan si Mariam. Si Mariam halam makalabay panghola. Tajanji pinahanda e si Yusuf. Binaan ia e malaikat. Rusin Tuhan piitudu ni kaa, makaabettong duka, makaanganak duka, lala ni onan subay si Isa Almasi. In malaikat magpain ni di si Yusuf, makaamisala ma pangupian. Yuk malaikat kaa Yusuf, daa katinaw, angahanda masi Mariam ilu. Abattong iamin kawasa sin ru sin Tuhan. In onde-onde itu si Isa Almasi hatina manglalapas. Nilapas e na saga aa na min dusa siga. Si Yusuf amea mapag-agi Tuhan. Maka halam ia bay pabihing masi Mariam subay na bay ni anakan si Panghu Isa. Ta ikawatong tulo. Panganak masi Panghu Isa. Si Yusuf maka si Mariam, subay palengan siga pauntas ni kauman nionan Bethlehem. Pi paghantian tumekka, ma halam ania bilik masiga. In luma kamemon apenno, e saga aa. Ia kapolean na patenak siga ma patenaan saga hayop. Maluasan si Mariam, panganakan si Panghu Isa. Masangom in malaikat, magpanda ni saga magiipat saga bilibili. Angan jaga saga bilibili siga. Binaan siga in panganakan ma si Panghu Isa ma Bethlehem. Angahaka saga malaikat ma diataayan magkalangan maka amuji ni Tuhan. Patta ikawatong ampat. Si Panghu Isa Almasi ia guru. Mapatta itu tampal ni gibang tanda tabi si Isa yang boho sangpu makarua umulna. Amisalaya pasar Tuhan maka saga guru maka nakura matauna Israel akale maka anilaw. Kainuinuan siga maka tauna maka pandayanna maka alalom pasal ni Tuhan. Ia patta tampal ni koan tanda tabi ahea na ia amandu ansaga aa pasar Tuhan. Saga kasehean aa magkahagad mapanduna maka binea ia kasehean saga aa ambal magkahagad maka mbal siga bilahima ia. Ia kabayaan Tuhan subay kitabi magkahagad maka amea masipanghu Isa. Patta ikawatong lima. Saga mujijat si Panghu Isa. In saga patta itu pangendaan sin kahea kawasa si Panghu Isa Almasi magpania na saga mujijat. Pinalutan e si Panghu Isa aa ia bay pinanganak asal buta makanda na ia. Ma tangan sin patta tanda tabi maitu. Pinakalum e si panghu isa pabalik in kamatay na ia onde-onde itu. Tanda e matoana maka inana. Madamuli tanda tabi si panghu isa maitu palengan Mariata kuitahik. Pe ia ni saga tendogna ni bangka itu. Aheka bai piinaan e si panghu isa saga mujijat buat saga tanda tabi itu mapangenda in ia benar Tuhan si Isa maka pakanda maka tabang ia makitabi maka kawasa sin runa. Patta ikawatong unom. Kabinasahan si Panghu Isa. Aheka tahinang e si Panghu Isa saga kahinangan makainuinu. Makaheka saga aa amea. Maya si Panghu Isa ahap kasudahan na. Niulian e na saga asaki maka amandu ia saga pagbea matuhan. Piitu ia angalapas masaga aa alongkoy saga aa baldusa. Sagwa en ia saga aa baldusa alaat kasudahan siga. Abensi ma si Panghu Isa ma waktu ia yukbay ling ma saga aa baldusa sigam. Saga nakura ma saga aa inan angimbu maya. Mba siga magkahagad masipanghu Isa anak Tuhan. Sinagaw e siga nabo siga amuting ma pasal na bo nilubakan e siga. Kinoronahan pinasarukan ma ia apenno e iting maka niujaan maka pinaya iya. Halambay sinulak itu e na. Katuonan na itu subay du patekka maya. Tinugutan e na saga aa alaat amisara ma ka mapatay maya. Si Panghu Isa piitu amatay ganti kurban ni Tuhan. Yana bay pangangganti ananggung hukuman masaga dosa manusia. Patta ikawatong pitu. Si Panghu Isa bay nilansang masalib. Saga sundalo angalansang si Panghu Isa madakayo nionan salib. Pinatengge naniosolan matana. Ginantong si Panghu Isa sampai amatay. Dua mundo alaat ia taga dusa maparinta bay isab ginantong nilansang pinabea masi Panghu Isa ma waktu bay tagna. Asal ania sara ma jari pinapatay saga aa makalanggal sara parinta. Sogwa in si Panghu Isa halam ania tahinang na alaat. Tahinang ia ganti hakika pamayad dusa sin kamemon manusia. Kamemon kitam tagadusa maka subay kita bi amatay ma dusata. Niyakuhan e si Panghu Isa iya kabinasahan asal bay pangangganta maya. Bang kita magsabenal in kita bi itu baldusa maka benal na toongan pataykut kita bi mindusata taampun kita ya Tuhan. Magdahagan amia ka maka taymaun si Isa Almasi Tuhan yam bu supaya anya kalapasan. Patta ikawatong walu. Pagbangon si Panghu Isa min kamatay. Madeum saga pamikil ia saga banta si Panghu Isa bay na nilarak e sika sogwa dumain itu benal. Amatay pa in ia masalib in saga bagay na pinatan na in bangkay si Panghu Isa masungab batu. Tinambunan maka batu ahiya. Pagabot ni katelu law alum si Panghu Isa pabalik min kamatay. Pagpi saga kasihean saga karendahan tanda e siga in batu bay na ginulong maka si Panghu Isa dua malaikat mainaan maka binaan sigam in si Panghu Isa alum. Halam na iya maitu alum na iya yuk sigam pabangun pain si Panghu Isa min kamatay na iya itu patandaan in iya Tuhan. Masih si Panghu Isa alum sampai buat tinaan. Akosog ia min saitan makamin kamatay. Patta ikawatong siyam. Si Thomas amenang. Pag-ubus pain si Panghu Isa pabangon min kamatay. Aheka saga mulid na saga tendog maka tendalala maka bisala magkakan maka siga. Si Thomas ia dakayo mulid na. Mbal magkahagad in si panghu isa alum pabalik. Yuk na, subay na tanda ko in pali na maka tananam ko tasasad ko en gulamay ko ito nilimpa pali na buako amennal. Tanda bi mapatta itu si panghu isa pini si Thomas. Pinandaan e na in saga pali na halam na si Thomas magduarua. Paluhud na iya marahuan si panghu isa maka amung na iya panghu ko, Tuhan ko. Yuk si isa, tagakahapan siga iya magkahagad maako, minsan siga halam makanda. Patta 20. Si panghu isa paangkat na. Madi 40 min pagbangon si panghu isa min kamatay. Magpanda iya min heka ni sagaa maka aheka makanda iya in iya alum pabalik. Buat tinaan waktu na in iya pabalik na ni Tuhan. Nama surga awus na in na hinang iya bay pamahinang maiya. Binaan si panghu isa saga mulid na. Binaan kami mun aa mainga na iya habal ahap. Nijagahan e na saga mulid na iya paangkat pain si panghu isa min dunya maka pi na iya ni surga. Dua malaikat magjuba pote maka magpanengge binaan e na saga mulid na madakayu law pabalik du iya min surga masali duma pagpi na ni surga. Min waktu gi sampai mabuatinaan iya masih masurga. Iya nakapaglahatan masurga masaga saysay magkahagad maka amea ma iya. Tinaan na kailu magkahagad kam maka amea nama si panghu isa. Sakap ka kam amak maiya. Patta 22. Insalib halam aana. Angay si panghulu isa amatay masalib. Ia amatay angalapas saga bardusa min hukuman hak sindusa. Si panghu isa halambay makadusa. Sagwa amatay ia ananggung dusa tabi. Ia alawak kitabi min Tuhan. Insalib pangentoman kitabi si panghulu isa, ia halam ania salakna, susi ia halam ania dusana. Bili-bili Tuhan ia, ni hakika ia mapasal dusa. Bang kita magkahagad masi panghu isa, maka angamu kitabi kaampunan dusata. Maka pataikut kita min dusata. Niampun kita he Tuhan saga dusa tabi. Nihinang kitabi e Tuhan suku na maka bagayna. Sagapatta itu makabak nakam panghati bang ay hatina insaga almasihin tendog si panghu isa. Patta 22. In dua labayan. Amandu si panghu isa ania dua labayan. Kamemon palabay malan aluha ialan dusa ia makaboa ni kabinsanaan. Nalka api jahannam. Kamemon kitabi ania dusa tabi karya sali. Pusaka min simbo Adam. Yuk si panghu isa. Subay kitabi pasod min lan akiput ia makabuan kitabi ni Tuhan ni sulga. Saysay amea maiya ma si panghu isa makataima ia kalum salama-lama. Palengan ia milan aluha 7 nilan akiput makaboa ni sulga. Halam na ania hukuman dusa masaga lan akiput. Bangkam amikilan na amea masipanghu isa. Manjari naka amisala ni Tuhan ma panambahayang buat titu. Tuhan, magsabenal aku. Aku itu bardusa. Paratsaya aku in si panghu isa amatay ma salib amayad dusaku. Ampunun maka lanuin in atayku. Maka hinangun aku dakayu bebeaan pamilyanu atawa sukunu. Bilahi aku amea ma kahalan kalum si panghu Isa. Maka puas min kamataina. Bilahi aku patenna maka masulga. Tuhan magsukul toongan. Patta 23. Saga suku Tuhan. Mapatta itu tandabi si panghu Isa. Anaima saga aamin ay wangsana maka bahasa na. Magkahagad na ma iya buatinaan bo tahinang na siga suku Tuhan. Malan na siga akiput ia makabak siga nisulga. Insaga suku Tuhan buat sali pamilyana kamemon apun magdakayu masipanghu Isa. Patta 24. Bahauna ma Tuhan. Marakayu sangom, ania guru masara agama, ni onan si Nikodemus. Pi ni si panghu Isa, anau angana toongan gi pasar Tuhan. Binaan ia e si panghu Isa saysay bilahi in suku Tuhan bo ma ia sulga. Subay magpabahau makalumna. Buat sa pantun ni anakan kita pabing. Halam ania kawasata amindahan barantabi. Inru sintuhan amuanan kita kalum bahau bang kita magkahagad maka amea ma sipang huisa. Tahinang nakitabi aabahau. Aa suku Tuhan. Patta 25. Itia na inru. In saga aa itu mulid si panghu Isa. Halam lagi si panghu Isa pabalik ni sulga. Bay siga ni janjian pinabayaan binuanan siga sinru. Sangpu ngelau tegor na boyam pabalik ni sulga. In saga tu ia mulid si panghu Isa magpun siga kamemon. Saruunduun. Inru sin Tuhan tumekkana ni kamemon sabab bay tajanji e si panghu Isa. Saga mulidna maka tahima barakat maka bisala ginis-ginis bahasa. Amaba siga kasehean siga hinang maka inu-inu bay tahinang e Tuhan. Inru sin Tuhan inaan maglahat masaga benal amea masipanghu Isa. Maka binuanan, siga kawasa, alasa, maka magkahagad maiya. Patta 26. Palangan makasawahan. Mahalam gi ina inan makahagad masipanghu Isa buat ia aa itu palangan makalendoman. Humantak ia maka ahulug ni dusa sebab halam ania sawa magmaliman iya. Bang kita angandol nama si panghu Isa. Buat sali kita bi aa inan palangan ma lan abontol makasawahan elaw. Yuk si Isa aku in sawa sin dunya. Bang in aa inan amea ma aku. Mbal ia palangan ma kalendoman. Pamuan e Tuhan in Ruh Kudus na panabang maka pamandu makamemon magkahagad maya pasal sin kalum. Patta 27. Aabahau. Saga almasihin amea na masipanghu Isa almasi aabahau na iya maka iya na magkahagad maparman. Magsukulia in dusa na taampun na. In almasihin subay embal magjina, magbono, maglengog atawa anangkaw. Mbal amuji ni saga balhala atawa saga Tuhan-Tuhan atawa ni saga ibilis. In Ruhul Kudus na amuan kawasa masaga almasihin, palaan pataykut min kahinangan alaat, maka angahinang makahapan. Patta 28. Saga almasihin magtali anak. Anganda ka masaga magtali anak itu, ia palangan makabayan sing Tuhan. In aalasa ma ndana maka ndana pinagadatan. ni Helana. Yana itu bay tapatena sino e Tuhan maparman na anambang amuan baya mah dakayo ni dakayo maka amando binoa saga anak siga alasa ma Tuhan maka magkahagad siga ma palman na. In magtali anak bea masipanghu isa subay siga magsambahayang maka maghinang sali-sali ni Tuhan. Patta 29. Kalasahin bi sagabanta. Si panghu isa amanduan saga suku tendog na subay alasa makamemon manusia minsan sagabanta siga. Subay kitabi anabang maa magkagunahan minsan saga kasihean iya saddi bangsa siga. Si panghu isa angisa ma dakayo aa i piliw ni lahat saddi in panangkaw angan gubat maka aminasa angalubakan iya. Ina amin saddi bangsa na maka langgal iya aalam mana taga pali paliw ya ni lahat dambila tinabang e na sabab magkagunahan iya tabang halam ya bay angamu bayad. Yuk si panghu isa subay kitabi ang hinang ahap beaan tabi itu. Patta 30. Si panghu isa akawasa. In sagaa itu tinunu e siga in balhala makasaga kawasa kapandayan saitan. Magkahagad siga masaga itu mahalamgi siga almasihin. Batinaan magkahagad na siga ame masi panghu isa. Sagwa in almasihin subay palaan min saga ay bea ni saitan. Maka saga hibilis. In Tuhan landu akawasa min saga saitan. Balhala maka kuak-kuak doktol. In kita amea masipanghu isa subay embal kitabi tinau masaga itui. Subay sadja Tuhan ia pangamuan tabi tabang. Maka ia amahilala magjaga makitabi. Patta 32. Pinalaan saga saitan hibilis. Mapatta itu tanda tabi in aa kinangog apenno baran siga e saitan hibilis. Mbal kaing kotan maka kilikili, lubid maka kadena. Sabab in saitan hibilis mareom baranna landu akosog. Sinoho e sipanghu isa paluas. Saga saitan hibilis min deom baran aa binelaw itu. Wai paluas palaan siga. In aa kaulia na, limaya na, maka ania na, amaba atawa angahaka ni saga bagay na mabay tahinang e si panghu isa maya. Si panghu isa labi akawasa toongan min saga saitan hibilis. In saga saitan hibilis kamemon, magkahagad amea ma pag-agi si panghu isa. Bangkam alengog asasaw e saga saitan hibilis. Anabi kam saga sehebi almasihin, anambahayang makaam. Sohoundi si panghu isa sangat kawasa amalaan saitan. Bangkitabi alasa maka magkahagad masipanghu isa, maglahat iya maataybi. In kawasana iya ang hampanan kitabi maka min saga saitan hibilis. Mbal makabuan kamulahan makitabi. Patta 32. Sasat. In patta itu pangendaan in almasihin bay tasasat. Pahondong amea masipanghu isa. In kabayaan sin saitan subay taikutan tabi Tuhan. Maka subay taptap kitabi amikil pasal ay salisin atawa pilak. Bujang siga. Denda maka lelah. Baghinang kalaat maka maglangoan. Yuk sin saitan ni siga. Makabuan kogkog maka kalasigan makaam. Sogo putingan iya, Maka sinulayan kam, tinipu kam, maka pinakaat kam. Saga almasihin kasandalan e siga insaga sasat manasat bangkitabi angenda ni sipang hu isa maka angandol maia. Patta ikatulumpu katulu. Bangkitabi magdusa. Binea e sipang hu isa in kissa itu. In subul alumbu lagi nibahan e na lumana boia papehe paliu nilahat atala. Maka ngahinang ia aheka saga hinang alaat. Maka hinang ia jina maka angaliulakad. Pinakaat e na kamemon sin maka pilak. Na ia bay pamuan kamemon makna makalandu aheka dusana. Pag-ubus pain sinna. Patakkana ni iya gotom ahea. Magkamiskinan na iya. Lingantu na iya. Magsusun iya madusana. Na bay pabalik amole ni makna. Bo angamu kaampunan. In makna alasa toongan maya. Maka tinaima e na in anak na itu pabalik. In sarsila itu amaba in kitabi bang kita magdusa. Subay kita benar toongan magmasusa. Maka pataikut kitabi min dusa tabi. Sabab Tuhan landu alasa. Taampun e nasaga dusa tabi. Maka tataima kitabi pabalik ni iya. Patta ikatulumpu keempat. Saga saki. In lela maka denda. Itu alama maka asusa sabab in kampung siga landu asaki. Ai tahinang e siga aa Tuhan. Bang siga asaki toongan. Anam bahayang angamu sigani Tuhan. Maka parat saya ia in hinang du e ia ai makahap makaam. In Tuhan maka pagngaku amauli saga aa saki bang isab ia bilahi. Maka tinabangan siga amiha tambal ia top makauli saki siga. Alasa maka nihawiran e na ay patakkani saga anakna. Nihampanan e Tuhan saga suku namin saga saitan hibilis. Angkana subay kam embal tinau masaga saitan hibilis. Sipang hu isa ilu makitabi amuan kasanangan mawaktu sin kalengogan. Patta ikatulumpu kalima. Kabuanan tabi kamatay. Kamemon du kitabi. Sagwa ay tabak tabi na. In kita barman sin Tuhan. Amisala bang in almasihi namatay. In nyawana pabalik papole ni si Panghu Isa almasi. Saga bagay. Daakam bilahi ni dupang e kasusahan, subay kam mbal tinau na amatay. Sabab kabuanan tabi e Tuhan, lasa makitabi maka kabuanan kitabi, nilapas e namin dusa. Insaga anak ngai almasihin, halam ania niholat e siga kalum matuhan pamuan kamatay. Pehe sigani lahat kabinsanaan iyananalka, piingga na in tujuan tabi bang kita amatay na. Patta ikatulumpu kannom. Inda kayu ni dakayu bahagi sinbaran tabi ania kahinangan na. In mata panganda, in tainga pakale, in bawa pamisala makapamangan. In kami mun bahagi sinbaran maghinang kami mun. Bang in dakayu bahagi paran asaki atawa palian in kami mun anandal pedi tananam ebi. Yuk Tuhan in kamemon almasihin suku na bahagi du sin dakayu baran nyonan langgal. Si pangu Isa Yakok sin baran. Ania pamuan e Tuhan hinang madakayu ni dakayu almasin buat magnasihat, magkalang, amando, maghuma maka magbela. Dakayu ni dakayu subay maghinang sali-sali bo masih panghu Isa Tuhan tabi anabang ma kamemon. Mabaran ma iya bo ako so kamemon. Saga almasihin subay alasa ni dakayu maka magtabang maghinang kamemon atawa abinasa inbaran buat si panghu Isa Almasih. Patta 37. Magpun amuji. Kamemon saga almasihin subay araran magpak amuji ni Tuhan. Subay kitabi anganad min parman Tuhan. Magkalang maka magsambahayang amuji subay isab kitabi amua saga saraka ni Tuhan. Bay isab kitabi sinoho e Tuhan ni entom in kamatay si panghu Isa ya Tuhan tabi. Maito tanda tabi saga almasihin a suku Tuhan. Amahagi tinapay maka anginom in tinapay amaentom man kitabi pasalbaran si panghu Isa. Ia bay abinasa masalib masabab tabi. In inuman itu pangentoman tabi malaha na ia bay pabuus angalapas makitabi min dusa. Patta 38. Si panghu Isa pabalik. Madakayu ulaw si panghu Isa pabalik du min surga saman duun-duun. Ia bay tajanji e na. Pi itu ia kinelo e na kamemon suku na. Ia amia matuhan. Pinangun e si panghu Isa kamemon ia aa bay amatay suku Tuhan. Ia bay magkamatay au kabduin kubur siga makahalam na ania bangkay siga mareom na. Angkan insaga aa suku Tuhan ia masigi alum amea du masiga. Kamemon kitabi magbak du maka si panghu Isa maliataayan maka patena namaya salama-lama. Insaga halam magparatsaya amea masi panghu Isa. Tambandu siga anengge mahukuman Tuhan. Mbal katoonan tabi bang sumian si panghu Isa pabalik. Sagwa subay asal sakap maka angagad sakap kam baha bang pabalik na iya malawitu. Patta 39. Magbua. Ia saga bua na kayu tanda bima patta itu. Amuan bua in almasihin subay magbua. Amania saga bua sin Ruhul Kudus. Yuk si panghu Isa. Aku in baran benal kayu kaam ilu in saga sanga. Bangkam itia patena maat in aku ilu isab makaam. Magbua kam paheka in Ruhul Kudus. Maglahat makaa ilu ya. Maghinang mareom baran tabi. Amuan bua lasa, kogkog, kasanangan, pagsabal, ahap kasudahan, katuyuan ta areo ma haltabat, maka magagi ma kalum tabi. Bangin saga ambal magbua subay pinongan amatay maka subay tinunu. In saga tendog si panghu Isa subay magbua paheka, iaitu kabuaan, kasanglitan, kabantugan ma Tuhan. Patta 40. Magsaksi. Sinoho e si panghu Isa kamemon almasihin pehe magmahalayak maka pinaan in saga kasehean pasal habal ahap in iya maka hinu-inu supaya sigam alapas min dusa maka min narka. Mapatta itu tanda tabi in almasihin amea mapag-agi si panghu Isa amasaplag ni saga kasehean pasal si panghu Isa Almasih. Wassalam.